Ho do huali, Ho do dalan na tutu, Ho do sasude, Ho do rajangku, sipalua i. Sahat tu surgo au, binaen ni mudarmi. Ho do rajangku, naung manobus au. Ndang be mabiar au tu hamatean i. O Tuhan, molo tung mabiar pe au, sai tiop ma tanganmu, sai togu au, sondangi ma rohangku, urasi tondingki. Ho do hatiuron i, Ho do muali, Ho do dalan na tutu, Ho do sasude, Ho do rajangku, sipalua i. Sahat tu surgo au, binaen ni mudarmi. Ho do rajangku, naung manobus au. Ndang be mabiar au tu hamatean i. Ho do rajangku, sipalua i. Sahat tu surgo au, binaen ni mudarmi. Ho do rajangku, naung manobus au. Ndang be Molo saut ma Ho, borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna Ho, ramotanna Ho, sai tiur sude na langkami. Nang ladit borhat sidalanan i, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu, ndang boi lilu Ho, molo Jesus mandongani Ho. Di na loja Ho nang holso Ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna Ho, apulana Ho, sonang Ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, nang maol tolhas tusi. Dipaima Ho, tomuonna Ho, tung sonang do di lambungna Ho. Tung sonang do di lambungna Ho. Sai songon tusi nami, Jesus ingananku, muana mabangkisi. so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi nang pardalananku, laho mandapothon surgo i. Sipata naeng lonong do au, so halu galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Sipata naeng lonong do au, so halu galumbang i. Tu dia ma nasida. Syalom. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus, ari on na marningot do hita ulaon na balga pinatupa ni Jesus Kristus di ngolunta, marsitaonon jala mate di hau pinorsilang, laho paluahon hita sian dosa. Naeng ma lam gomar uhir di rohanta holong ni roha ni Tuhan i di hita. Ndada jinou ni Tuhanta, tung asi ni rohana do. Maol do mate halak manghongkop partigor, adong do deba na barani mate manghongkop na uli basa. Alai holan Jesus do na rade mate sumeahon hosana, humongkop angka pardosa. I ma na tahalashon di ari sadari on. Amen. Di parningotan ari hamamate ni Jesus sadari on, ditogutogu do hita mangantusi dohot manandai ia Jesus i, i ma naposo ni Debata, na tumaon na bernit i. Alani i, tama do hita mandok mauliate tu Ibana, jala pujionta goarna. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia soropmi ale hamatean, di dia pangagoonmu ale banua toru? Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, na mate tarsilang do Ho humophop hami halak pardosa, ala ni holong ni roham na godang i di hami. Ajari ma hami paingotingot Ho, targantung di hau pinorsilang humophop hami, Ai Ho do haporusonnami maradophon rimas ni Debata, dohot panaroion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Sai sesa jala urati ma dosa sian rohanami, marhitehite Tondim na badia i, jala pargogoi ma hami maralohon roha sibuk, dohot hisaphisap, dohot sangkapsangkap ni rohanami laho mangoloi Ho, na mangolu jala na manggomgomi, rap dohot Ama i dohot Tondi Parbadia, ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Heber bindu 12 ayat 3. Paingotingot hamu ma ibana, pataottaothon paraloan sisongon i, dompak ibana sian angka sipardosa, asa unang marnaloja hamu, unang mandate tondimuna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Na jongjong do hita nuaeng mangadop Tuhanta, ingot ma sitaonon ni Jesus di silang i, huhut rimangi ma angka hahurangan dohot salpu ni rohanta ro di sude ulaonta na so hombar tu hatana. Patedek ma sudena di adopanna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, na mate di hau pinorsilang ala ni dosanami, na ro do hami tu jolom manopoti jala manganggukhon dosanami. Nunga di Nunga ditaon Ho bernit humophop hami, manobus hami sian dosa, marhitehite mudarmu na durus di Golgata. Balga ni holong ni rohami tu hami, ale Tuhan, hape sai jotjot do huarsahi hami Ho, marhite pingkiran dohot hata, dohot pambahenannami na roa i, ai ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa gogonami. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta, humophop hita gabe dosa do Ibana, na so tumanda dosa dibahen Debata, asa gabe hatigoran ni Debata hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hata ni Debata turpuk ari Minggu parningotan hamamate ni Tuhan Jesus sadari on, i ma na tarsurat di Heber bindu 4 ayat 14 ro di 16. On pe, dibaen naung adong di hita sintua ni malim na bolon, naung manorusi angka banua ginjang i, i ma Jesus Anak ni Debata, gomos ma tatiop naung tarpahatopot i. Antong, marhiras ni roha ma hita mandapothon habangsa parasiasian, asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asi ni roha hita baen pangurupion di tingki halehetanna. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesean ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Sunggul-sunggul Jumat Agung di Paskah, na parjolo di Jumat tanggal 15 April taon 2022, dipatupa hurianta do parmingguon pesta parningotan hamamate ni Tuhan Jesus manang Jumat Agung. Sada, jam 6 WIB, nangkiningan nunga simpul. jam 10 WIB marulaon na badia, jam 17 WIB marulaon na badia. Diihuthon muse jam 14 WIB ulaon na hohom manang perenungan perjalanan ni penderitaan ni Tuhan Jesus. Na patoluhon, di Minggu tanggal 17 April 2022. Na parjolo, jam 3.30 WIB dipatupa do buha-buha ijuk dohot SKM, i ma mangalului telor Paskah. Dua, pesta Paskah na parjolo masuk songon na somal, i ma pukul 6.30, pukul 10, dohot pukul 17 WIB. Nomor opat, di ari Senin tanggal 18 April taon 2022, i ma pesta Paskah dipatupa jam 19.30. Tauduti ma acaranta, huhut papungu pelean. Marende ma hita, sian buku nomor 81 ayat 1. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di Minggu ari sadari on i ma hita na marpesta parningotan di ari hamamate ni Tuhanta, atau kita lebih sering menyebutnya Jumat Agung atau Good Friday. Alani i, sude hita na pungu dison, rap paihutihut pardalanan ni Tuhanta Jesus di Golgata ma hita sadari on, marningot holong ni rohana. Alani hata ni Debata di hita amang inang, baik yang di luar, saya mau menyapa yang di luar, yang di sebelah kanan, yang di luar, yang di samping kanan penuh saya lihat, dan yang di depan gereja, di teras gereja, dan yang sudah penuh gereja ini. Kami menyampaikan kepada kita selamat merayakan Jumat Agung hari ini. Syalom. Horas. Hata ni Debata di hita, i ma sian Jesaya 52, ayat 13 ro di ayat 15. Songon on ma didok disi: Ida ma, pistar do pambahenan ni naposongku. Tarhinsa do ibana, jala dipatimbo gabe timbul situtu sogot. Ia songon i songgop ni roha ni torop halak mida ibana, dibahen hinaroa ni rupana, dibahen tandina sian jolma hian, rupana pe maradophon jolma. Songon i do urusanna torop angka bangso parbegu sogot, hohom be do angka raja maradophon ibana, ai halak na so dung panahatan ni barita i, nasida do marnida, jala halak na so dung umbegesa, i do mangantusi sogot. Olat ni i do sahatna. Tahan dulu ya, yang saudara di luar mungkin panas. Ya. Kami juga yang di dalam ini panas. Dan saya juga sendiri di sini mohop. Ate. Jadi ndang boi markacamata. Jadi, mauliate ma di Tuhan, Covid sudah semakin landai, keadaan sudah semakin baik, kita juga sudah bisa duduk berenam atau berlima atau berempat. Puji Tuhan. Nunga lebih umlonggar pangkilalaanta nuaeng dibanding di taon-taon naung salpu. Mauliate ma, las do rohanta ate inang. Pasti kita senang, bahagia, bisa kembali bersukacita, berkumpul untuk mengikuti Jumat Agung ini, hari ini di Gereja HKBP Cengkareng. Bapak, Ibu, saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan, saya berbahasa Indonesia saja karena lebih banyak kaum pemuda-pemudi saya lihat. Pasti hari ini dalam perayaan penting bagi orang Kristen, semua mata memandang, semua perhatian kita hari ini tertuju kepada satu titik, yaitu memandang salib Yesus, memandang salibnya Yesus yang disalibkan di Golgota. Perhatian kita ke sana hari ini fokus bahwa Dia yang tersalib itu seharusnya sayalah yang disalibkan. Dan ada ahli mengatakan bahwa hanya agama Kristenlah yang memasukkan kematian, menjadi suatu peristiwa dan bahagian penting di dalam imannya. Kenapa ini menjadi satu bahagian penting bagi kita? Kematian Yesus ini menjadi istimewa karena membedakan kematian Yesus dari kematian manusia adalah karena Yesus di dalam kitab Yesaya ini bukan Yesus namanya, tapi Mesias. Mesias yang sudah dinubuatkan itu adalah Yesus namanya. Bukanlah kematian yang biasa-biasa saja, tetapi adalah merupakan rangkaian wujud dari rencana keselamatan Allah yang sempurna dan yang direncanakan Tuhan sejak kejatuhan manusia ke dalam dosa. Oleh karena itu, semua jemaat yang saya kasihi dan yang saya cintai hari ini, ketika kita datang di sini, walaupun kita duduk di luar dan panas-panasan, tapi itu semua patuduhon holong ni rohanta paihut-ihut sitaonon ni Kristus, dan sayalah yang seharusnya mengalami penderitaan itu. Di hari ini, keselamatan itu bagi kita semua sudah nyata. Jika kita pernah menonton, dan saya rasa semua kita hari ini yang hadir di sini, kita pernah menonton, yaitu The Passion of Christ, didok. Itu karya dari Mel Gibson. Nga hea ra hita sude manonton film Tuhan Jesus ate. Ya. Ketika kita menonton film itu, apa yang terjadi itu, itu yang terlihat di dalam ayat 14. Nantilah kita baca di rumah bahasa Indonesia, tapi bahasa Bataknya seperti ini. Ia songon i songgop ni roha ni torop halak mida Ibana. Dibaen hinaroa ni rupana. Dibahen tandi sian jolma hian. Ketika kita menonton film karya Mel Gibson, sungguh sangat mengerikan. Yaitu apa yang kita lihat di sana, perlakuan yang diterima oleh Tuhan Yesus. Bahkan wajahnya sangat buruk. Dan hampir tidak bisa dikenal. Sekujur tubuhnya, wajahnya berlumuran darah. Nunga be tung roa situtu be bohina i. Wajahnya sudah sangat-sangat buruk, berlumuran darah. Begitu buruknya wajahnya. Tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya. Kesengsaraan kitalah yang Dia pikul di kayu salib. Begitu buruknya wajahnya, seperti bukan lagi seperti manusia. Ia sangat dihina sehingga orang semua menutup matanya terhadap Dia yang begitu Dia tidak masuk hitungan lagi. Begitu juga banyak orang yang berdiri. Orang-orang na pistar didok disi, orang-orang berdiri, orang-orang pemimpin berdiri semua menyaksikan penyaliban itu. Pemimpin-pemimpin semua mengejek dia, katanya, "Orang lain ia selamatkan. Biarlah ia sekarang menyelamatkan dirinya sendiri." Mereka berkata, "Jika dia memang benar-benar adalah seorang Mesias yang dipilih oleh Allah, taida ma aha na naeng bahenonna. Mari kita lihat apa yang dilakukannya." Anak Manusia, Mesias itu, yaitu dialah Yesus. Menghadapi semua perlakuan kejam. Tuhan Yesus di kayu salib Dari kayu salib itu dia berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Inilah kasih yang tiada taranya. Inilah bahagian kasih yang sangat tinggi dari sebuah perlakuan kejam. Bukan saja penistaan dengan kata-kata, tetapi dengan tindakan perbuatan bejat. Tetapi dari sana ada pengampunan yang membuat semua, segala lutut bertekuk lutut, dan segala lidah mengaku, "Dialah Tuhan, Dialah penyelamat seluruh bumi ini," yang membuat Dia sangat dikagumi dan dimuliakan. Ya, itulah yang dinamakan kasih-Nya sungguh amat besar. Bapak, Ibu, saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan, bila kita melihat bagaimana wajah Yesus yang sudah sangat buruk itu, tidak lagi seperti muka manusia, wajah manusia. Seharusnya kitalah yang kesengsaraan kitalah yang Dia pikul. Oleh karena itu, ketika kita datang di sini semua dengan wajah yang sedikit capek, yang sedikit, ya, lelah, dan dengan memakai baju hitam, artinya kita juga merasakan, kita juga mengenal diri kita sendiri, bahwa seharusnyalah saya yang disalibkan itu, bukan Dia. On ma na naeng sirenungkononta, on ma na naeng sirimangrimanganta parjolo, bahwa hidup kita ini bagaikan sebuah buku. Buku itu adalah terdiri dari, ada sampul depan, ada lembaran, ada isi, dan ada sampul belakang. Sampul depan itu biasanya adalah tentang kelahiran kita. Lembar-lembaran itu adalah perjalanan kehidupan kita setiap hari, setiap saat. Baik di hadapan Tuhan. Coretan hitam itu bisa juga ada yang hitam, ada yang putih. Dan lembaran penutup adalah kematian. hamamatenta. Alani i, hari ini, namun sekalipun dalam isi lembaran-lembaran itu aku ada kesalahan, ada di sana coretan-coretan hitam, hari ini coretan itu Tuhan berkata, hari ini Dia berkata, "Marilah semua yang letih lesu dan berbeban berat, segala dosamu hari ini sudah diampuni-Nya." Bapak Ibu, hari ini, sekalipun dalam lembaran-lembaran itu ada pengalaman pahit, pengalaman yang buruk, pasti kita semua tidak pernah terlepas dari kesalahan dan dosa, tidak terlepas dari masa lalu yang suram. Kita ini adalah orang yang jauh dari-Nya, orang-orang yang jauh dari Tuhan. Maka kita hari ini datang untuk seperti yang diberitahukan tadi, "Berdirilah dan topoti ma sude dosam." Tanyalah dirimu, tanyalah hatimu, mulai dari kelahiranmu sampai perjalanan yang masa lampau itu, sampai dengan hampir menutup buku sampul belakangmu itu. Seandainya dari kecil kita, amang inang, diputar hari ini VCD kehidupan kita dari masa kecil hingga masa dewasamu, masa tuamu, diputar saat ini di hadapan Tuhan, pasti kita semua merasa malu. Tarida ma disi angka naung taula mulai sian lembaran pertama, sampul pertama, sampai lembaran-lembaran coretan hidup, sampai akan ke sampul belakang. Seandainya itu bisa diputar hari ini, pasti kita akan merasa malu dan kita akan ada pertobatan. Karena apa? Tuhan hari ini membuka lebar-lebar kasih sayang-Nya kepada kita supaya kita diselamatkan. Karena hanya anugerah dan darah Yesuslah yang menyempurnakan kita. Kita tidak seorang pun yang bisa memperpanjang hidup kita ini hanya karena kekuatan kita, hanya karena kemampuan kita. Ndang alani tuatta i, ndang alani kebahagiaan kita sendiri. Tapi aku hari ini bisa datang merayakan Jumat Agung ini berkata, "Tuhan, seandainya video rekaman mulai saya lahir sampai hari ini aku ada di sini, diputar segala apa yang menjadi catatan-catatan lembaran hitam itu, aku akan mengaku dosa dan aku akan merasa malu di hadapan-Mu." Oleh karena itu, hari ini, semua mata tertuju kepada salib. Katakanlah bahwa apa yang dikatakan dari kayu salib. Engkau hari ini sudah ditebus dengan harga yang mahal. Harganya bukanlah dengan emas dan perak, bukan dengan permata atau dengan berlian atau intan yang sangat mahal. Dan engkau ditebus bukan dengan dibayar dengan percicilan per hari, per bulan, per tahun, per 3 tahun, per triwulan, atau per 6 bulan ditebusnya. Tetapi engkau ditebusnya dengan harga yang mahal, dengan darahnya yang kudus. Oleh karena itu, orang-orang Kristen bukanlah orang-orang murahan. Orang Kristen itu bukanlah barang abal-abal yang ditebus dengan berlian, intan, dan permata, sere dohot perak. Tapi engkau semua, aku, kita semua hari ini telah lunas dibayar dengan darahnya yang kudus. Dihapuskan dosaku hanya oleh darah Yesus. Maka janganlah engkau mempermainkan hidupmu. Janganlah engkau membuat hidupmu menjadi, tapi ingat, engkau sangat mahal ditebus. Hari ini engkau lunas, lunas dibayar dengan sangat mahal. Oleh karena itu, janganlah engkau berkata, "Jika aku ada hari ini hanya karena kekuatan obat dan karena disiplin berolahraga dan lain sebagainya." Tetapi ingatlah, aku ada hari ini karena kasih-Nya yang sangat luar biasa. Dan aku hari ini ada supaya Tuhan memilih aku untuk menjadi orang yang tahu bersyukur dan berterima kasih, dan Tuhan akan tetap setia untuk menantikan aku bertobat. Oleh karena itu, jangan lagi engkau mengulangi kesalahan yang sama, supaya jangan lagi engkau salibkan Tuhan itu. Jadilah menjadi seorang bersyukur kepada Tuhan karena kasih-Nya lebih besar dari murka-Nya. Ingatlah hari ini bahwa engkau ditebus dengan sangat mahal, dengan darah-Nya yang kudus. Dan nanti pada pukul 3, sudena na torop i manompuk andorana be. Karena apa? Walaupun mereka semua pemimpin-pemimpin bangsa Yahudi itu sering berbuat kejahatan, sering melakukan penyaliban kepada orang yang bersalah dan berdosa, tetapi ketika pukul 3, sudena na disi i ditompuk be ma andorana mandok, "Ndang hea masa sisongon on. Tutu do Ibana Anak ni Debata." Di na tarbola dua hirehire i, tirai bagas joro ni Debata bola dua. Sude halak longang mamereng, masitompuk andorana, karena hal itu tidak pernah terjadi. Lalu pengakuan dari mulutnya, mereka berkata, "Tutu situtu do on Anak ni Debata." Hita pe na ro on nuaeng, ya. Tatompuk be ma andoranta mandok, "Tutu situtu do Ibana Anak ni Debata." Di pukul 3 i mangholom ma sude tano di liat portibi on. Dung i ro ma angka haholomon manghuphupi. Selain tirai itu menandakan bahwa benar ini adalah Anak ni Debata. Antong hita pe na ro on, mari kita berkata di dalam hati, ketika dia, "Ale Amang, sahat tu tanganmu ma daeng tondingku," kita juga adalah milik Tuhan. Ingkon tu bagasan tanganna do ngolunta. Tatompuk ma andoranta mandok, "Tutu situtu do Ibana Anak ni Debata." Hari ini kita juga menerima perjamuan kudus. Kiranya kita semua menikmati bahwa kasih-Nya adalah kasih yang tak terhingga, Terimalah darahnya dan tubuhnya sebagai parpadanan menjamin kehidupan yang kekal bagi kita. Selamat mengikuti ibadah Minggu atau Jumat Agung ini dan ulaon na hohom. Selamat mengikuti perjamuan kudus. Kiranya Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Ya Tuhan Bapa kami, terima kasih ya Tuhan untuk segala pengorbanan-Mu kepada kami. Semua titik, semua mata memandang adalah ke salib Tuhan. Di sana Engkau terlihat memberikan kasih-Mu yang tak terhingga, kasih yang paling agung. Seharusnyalah kamilah yang tergantung di salib itu. Begitu banyak penderitaan, bahkan wajah-Mu sendiri, Tuhan, tidak lagi menunjukkan wajah seorang manusia karena buruknya perlakuan kami umat berdosa. O Tuhan, kiranya bilur-bilur-Mu itulah yang menjadi kesembuhan bagi kami. Terlebih bagi kami saat ini, kami yakin dan percaya bahwa darah-Mu itu adalah darah sesungguhnya menandakan kami ini sudah sangat mahal Engkau tebus, bukan dengan emas dan perak, tetapi darah-Mu sendiri yang menghapus dosa kami. Tuhan, berkati seluruh jemaat-Mu. Yang sakit Engkau sembuhkan, yang lemah Engkau kuatkan, yang menderita berilah kekuatan kepada mereka saat ini. Biarlah segala yang bernapas nanti memuji Engkau, mengaku Engkau adalah Juru Selamat. Karena kasih-Mu itulah yang menjadi Engkau dimuliakan, menjadi segala lutut bertekuk lutut, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Juru Selamat dunia. Berkatilah jemaat-Mu yang hadir hari ini, yang mengikuti perayaan Jumat Agung di mana pun mereka berada. Berilah kami, Tuhan, kasih setia, supaya kami turut mengikuti keteladanan-Mu, bertobat, berubah menjadi manusia yang tidak lagi mau menyalibkan Engkau dengan perlakuan kami, baik kata, perbuatan, dan seluruh tingkah hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Berkatilah jemaat-Mu HKB Cengkareng yang datang beribadah hari ini, mengingat pengorbanan-Mu, kasih yang paling agung itu. Hanya dalam nama-Mu, ya Yesus Kristus, yang mati bagi kami untuk menebus segala dosa dan kesalahan kami. Amin. Mari kita menyerahkan persembahan, kita bernyanyi. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonomi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa parhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di atas ni saluhut, nunga patar huida hami holong ni roham na godang i. Gumodang do i sian holong ni roha ni ama-ama dohot ina tu anakkonna. Tung na so tartimbang do godang dohot arta ni arga ni silehonlehonmi tu hami. Ai Anakmu na sasada i disuru Ho gabe jolma, manaon pardangolan, incak-incak dohot pastap-pastap, gabe tarpajal Ibana jala tu hamatean humongkop hami. Mauliate ma rohanami, ala naung sae utangnami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean dohot sian gomgoman ni sibolis. Ala ni i pujionnami ma goarmu na badia i. Ala naung dipatupa Anakmu pardomuan pardengganannami tu Ho. Ale Tuhan Jesus Kristus, Birubiru ni Debata, naung mamorsan dosanami dohot dosa ni hajolmaon. Mauliate ma rohanami tu Ho, jala pujionnami ma Ho ro di saleleng-lelengna. Sai tatap ma huriam na hinophopmu jala na pinapungumi. Sai pahot ma di hami hasesaan ni dosa dohot dame na pinatupami. Sai paias jala parbadiai ma hami, asa tarboan Ho hami tu banua ginjang, pasaor Ho hami tu angka na badia i. Sai bunu jala parsilangkon ma jolma na buruk i dohot sangkap-sangkap na roa na di bagasan hami, asa unang marlindak hami mandapothon Ama na di banua ginjang i. Hupasahat hami ma dirinami tu Ho, jala hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu, ala naung dihophop Ho hami. Di Ho ma hami, jala Ho di hami. Sai unang loas hami sirang sian Ho. Dongani ma hami, jala saor ma Ho tu hami. Sai patogu ma haporseaonnami i tu Ho, asa hot langkanami ro di ujung ni hamatean. Sai ramoti ma angka ruasmu na mamaritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami. Antong manang manang mate pe hami, Ho do Tuhannami dohot Rajanami. Sai asi ma roham, ingot ma hami di hasangaponmi, jala boan hami tu hasonangan na di lambung ni Debata. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Di hita amang inang, mangulon ma hita atau istirahat 5 minut. Boa tu hita, yang ikut dalam perjamuan kudus adalah yang percaya bahwa Yesus Kristus adalah Juru Selamat. Kedua, yang menerima perjamuan kudus adalah yang tidak kena RPP atau parmahanion pamisangon. Dan yang terakhir, yang sudah menerima CD. Kita istirahat 5 minut, dan mari kita persiapkan bangku kita masing-masing. Terima kasih. Tangiang ni hamu angka amanami, asa masuk hita tu ulaon na badia. Dengan segala keberadaan na adong, tapasonang ma rohanta. Dengan segala keberadaan, tapasonang ma rohanta. Angka na dohot marulaon na badia. Angka na dohot na marulaon na badia. Na parjolo, na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhanta Jesus. Na paduahon, na olo manesa dosa ni donganna. Na patoluhon, i ma na so hona ruhut parmaraan paminsangon, yang tidak terkena dengan siasat gereja. Na paopathon, naung mangkatindang haporseaon yang telah lepas sidi. Demikian yang diperkenankan untuk mengikuti perjamuan kudus. Huria ni Tuhanta, di ari parningotan hamate ni Tuhan Jesus sadari on, udutanta ma tu ulaon na badia. Hombar tu na tinonahon ni Tuhan Jesus angka siseanna, andorang so ditangkup Ibana. Ulaon na badia i ma parningotan tu Tuhan Jesus Kristus, tanda hasesaan ni dosa, dohot badan na taringot tu hangoluan na so ra suda. Marende hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot roharohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang. Asi roham, topot ma hami na dison. Andorang hami annon parbadanan na badia i, lehon ma parbadia tu hami, asa ditubu na porsea na mangolu di hami. Asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoada dirinami, asa taringot hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon na porsea na mangolu. Sai taiti rohanami, asa lam malum hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon roha ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka naung pinarhamaol ni Debata, tasangkapi nuaeng manganhon parbadanan na badia i. Dibaen hita timbang ma jolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha, jala na manorsoli rohana ala ni pambahenan na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus. i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marloka na badia, unang be dioloi si Iblis, unang be didakdakti mardosa, tung padao hamu ma rohamuna sian arsak dohot late ni roha. Alai paingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulahon hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i tangkas ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma sungkun-sungkun on. Jongjong ma hamu saluhutna. Diparhatutu roham do halak pardosa sian hatubuanmu, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata. Molo diparhatutu roham do, dok ma olo. Na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham, naeng malua ho nuaeng sian dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Diparhatutu roham do, naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Olo do ho manghophop sian roham, late ni roha dohot holso ni roha. Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsaki ho. Jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni Debata sude dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapatupa be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Halak pardosa godang do hami, ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do anakmu hami nuaeng dohot sogot. Molo balasanmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus naung nilehonmu humongkop hami. Ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho. Asi roham di hami. Sai jalo ma hami. Sai sesa ma sude dosanami. Jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na uas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamuna na haporseaonmuna, mangasahon hata ni Tuhan Jesus didok tu hamu, pos ma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anakna, dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togian tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita. Antong tangihon hamu ma tona ni Tuhan Jesus, laho padirihon parbadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus do sagusagu bornginna i uju tarjehe Ibana. Didok ma mauliate, dung i diponggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, na huhut ma didok: Jalo hamu ma, jala pangan ma. Dagingku do i, na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Baen hamu ma songon i baen parningotanmuna di ahu. Jala dung nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate. Dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on, marhitehite mudarhu na niusehon humongkop hamu, baen hasesaan ni dosa. Sai baen hamu ma songon i, baen parningotanmuna di ahu. Antong ro ma hamu. Nunga rade sude, ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata. Asa ro ma tu jolo on hombar panunur ni angatur ni angka sintuanta. Laos marende ma hita. Laos marende ma hita. Jala mangan ma. Inum ma. Mudar i na niusehon baen hasesaan saluhutna. I ma na mangaramoti jala na mangaramoti na mangkaseai asa di hamu hangoluan sasada. Amin. Amin. Mulak ma hamu bagasan. I ma na mangaramoti jala na mangarahon roha-rohamu na mangkaseai Ibana. Hangoluan na sasada. Amin. Amin. Mulak ma hamu di bagasan dame. jalo haholongan, jala i ma mudar ni na nisephon, baen hasesaan. I ma mangaramoti, jala pangkothon roha-rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Amin. Mulak-mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudar ni na nisephon, baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti, jala na pangkothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Amin. Mulak-mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudar ni nisephon, baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti, jala na pangkothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Mulak-mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudar ni na baen hasesaan. Jala na pangkothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Hangoluan na so ra suda. Amin. Amin. Mulak-mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudar ni na nisephon, baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti, jala na pangkothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amin. Amin. Mulak-mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudar do i na niusehon baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti jala na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Amen. Mulak ma hamu bagasan dame. Ate, ate. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on jala inum ma. Baen, baen sesa-sesa. I ma na mangaramoti. Tongtong hamuna asa di hamu hangoluan na so ra nasida. Amen. Mula ma hamu bagasan dame. I ma na mangaramoti jala na pamoruhon hamu na marhusehai. Asa di hamu hangoluan. Amen. Mulak ma hamu bagasan dame. Asa di hamu hangoluan na so ra nasida. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Asa di hamu. Amen. na mangaramoti. Jala na manonton do hamu na haporseai ma. Asa di hamu, hamu na so asa. Amen, amen. Mulak ma hamu di pangarantoan. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma hamu. Jala inum ma. Mudar i. Tean. Humongkop hamu. I ma na mangaramoti. Jala na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma hamu. Jala inum ma. Mudar i. Baen. I ma na mangaramoti. Jala na pahothon rohamuna mangkaporseai. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hamu bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, halo-halo ma on, jala inum ma. Mudar-mudar i na niusehon baen hasesaan sian i ma. Jala na pahothon rohamuna marsiahaan i. Asa di hamu haluaon na so ra sada. Amen. Amen. Mulak, mulak, ama, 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 ama. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on, jala inum ma. Mudar-mudar i na niusehon. Hamu na marsiahaan, hamu. Hangoluan na so ra sada. Amen. Mulak, mulak, ama, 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 ama. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on, jala inum ma. Mudar do i na niusehon baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti jala na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu Tuhan na so ra suda. Amen. Mulak ma hami bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Muda do i na niusehon tu hamatean, manghophop hamu. Jala pahothon rohamuna. Mangkaporseai asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hami bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Muda do i na niusehon baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti jala na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hami. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Muda do i na mangaramoti. Mangkaporseai hangoluan na. Amen. Mulak ma hami bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Muda do i na niusehon baen hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti jala na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan na so ra suda. Amen. Mulak ma hami bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala lae ma. Mudar do i. Naung sese. Baen ma sesa di sapu-sapuna. I ma na mangaramoti. Jala na mangaramoti roham. Asa di hamu. Hangoluan na so ra suda. Amen. Amen. Mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus tu hamu. Jala ingot ma. Mudar do i. Naung sese. Baen ma sesa di sapu-sapuna. I ma na mangaramoti. Jala hothot roham na mangkaporseai. Asa di hamu. Hangoluan na so ra suda. Amen. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on. Jala inum ma. Mudar do i. Na sapu-sapuna. I ma na mangaramoti. Jala hothot roham na mangkaporseai. Asa di hamu. Luan. Ya. Mulak ma hamu di bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on. Jala inum ma. Mudar do i. Na sesehon. Baen hasesaan di dosamuna. Mangaramoti. Jala pahot. Diam, diam. Na so ra suda. Amen. Amen. Mulak Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on. Jala inum ma. Mudar do i. Na sesehon. Baen hasesaan di dosamuna. I ma na mangaramoti. Jala pahot rohamuna na mangkaporseai Ibana. Asa di hamu. Hangoluan na so ra suda. Amen. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma on. Jala inum ma. Mudar do i. Nuaeng sesali dosamuna. I ma na mangaramoti. Jala na mangaramoti rohamuna mangkaseai. Asa di hamu hangoluan na sasada. Amen. Amen. Mulak, mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus jalo hamu ma. Jala inum ma. I ma na mangaramoti. Jala na pahophon roha-rohamuna mangkaseai. Asa di hamu hangoluan na sasada. Amen. Amen. Mulak, mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Mudar i na niusehon. Asa sahali. Jala na pahophon. Asa di hamu Tuhan na sasada. Amen. Amen. Mulak, mulak hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum. Mudar i. Usehon. Jala na pahophon. Seai ibana. Hangoluan na sasada. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Mudar i. Na i ma na mangaramoti. Jala na paseai ibana. Asa di hamu na sasada. Amen. Amen. Mulak, mulak ma hamu na sasada. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on. Jala inum ma. Mudar do i na niusehon hasesaan ni dosamuna. I ma na mangaramoti. na pahothon rohamuna mangkaporseai Ibana. Asa di hamu hangoluan suda. Amen. Mulak ma hamu. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo ma hamu. Jala inum ma. Mulak ma hamu di bagasan dame. Didok Tuhanta Jesus Kristus, jalo hamu ma on, jala inum ma. Mudarhu do i, na niusehon baen hasesaan ni dosamuna. Roti, jala na pahohom rohamuna mangkaporsea. Amen. Marende hita sian nomor 9. Marende hita sian nomor 9 ayat 1, laos jongjong ma hamu saluhutna. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata, ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha, jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarrimas, jala parasi roha godang. Ndang dibaen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka ianakhonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita di na mate Kristus, humongkop hita uju pardosa dope hita. Antong, dalan malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita inorhon ni mudarna i, dibahen i, sai pujion ni pamanganku dohot rohangku, dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata. Olat ni on ro di saleleng ni Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Di hamu, di hamu angka amanami, inanami, ruas ni hurianta HKBP Cengkareng. Annon di pukul 14, masuk do hita tu ulaon na hohom. Dibaen i, di angka na naeng dohot marulaon na hohom, diparade hurianta do sipanganon, siinumon di hita, godangna 300 halak. Di angka na naeng mandohoti ulaon na hohom di pukul 14. Diparade hurianta do sipanganon, siinumon di na naeng mandohoti. Na paduahon di Minggu manogot, pukul 3.30 WIB, dipatupa hurianta do buha ijuk. Topet di pukul 3.30 sogot manogotna di ari Minggu, i ma pesta Paskah na parjolo. Dohot di ari Senen dipatupa do pesta Paskah paduahon di pukul 19.30 WIB. Songon i ma pinabotohon tu hita amang inang, dibaen i na naeng dohot marulaon na hohom di pukul 14, nunga rade sipanganon siinumon di hita godangna 300 halak. I ma taparsaulihon na lobi hurang otik. Molo otik pe sipir tondi, molo tung godang pe sibutong-butong ma i di hita laho mandohoti ulaon na hohom. Horas ma di hita saluhutna. Jadi songon